La chaîne YouTube La Minute de Poésie, dans sa publication du 6 janvier, poste un poème peu connu d'Edmond Rostand, pourtant immensément célèbre pour son mythique Cyrano de Bergerac. C'est dommage qu'il soit si peu connu et étudié, c'est une vraie leçon de vie, un court poème qui résume à lui seul des pages entières de philosophie savante et rébarbative. Ils perdirent l'étoile un soir. Pourquoi perd-on l'étoile? Pour l'avoir parfois trop regardée. Les deux rois blancs, étant des savants de Chaldée, tracèrent sur le sol des cercles au bâton. Ils firent des calculs, grattèrent leur menton, mais l'étoile avait fui, comme fuit une idée. Et ces hommes, dont l'âme eut soif d'être guidée, pleurèrent, en dressant des tentes de coton. Mais le pauvre roi noir, méprisé des deux autres, se dit « Pensons aux soifs qui ne sont pas les nôtres, il faut donner quand même à boire aux animaux. » Et tandis qu'il tenait son seau d'eau par son anse, dans l'humble rond de ciel où buvaient les chameaux, il vit l'étoile d'or qui dansait en silence. Il commence tranquillement en décrivant la marche de ces mages qui semblent s'être égarés. Ils avaient perdu l'étoile, peut-être pour l'avoir trop regardée, dit le poète. En partant dès sa première phrase, il nous raconte comment, à trop se concentrer pour chercher l'étoile, métaphore très probable du bonheur, de la vérité, on finit par ne plus rien voir, on perd l'étoile, l'essentiel disparaît. Les deux rois blancs, précise-t-il, des savants en effet, tracèrent sur le sol des cercles au bâton, firent des calculs et grattèrent leur menton. Si ça ne ressemble pas à nos grands savants contemporains, ces férus de science, d'intelligence artificielle, de voyages stellaires, de lancement de satellites. Mais ces hommes dont l'âme eut soif d'être guidée, nous dit Edmond Rostand, pleurèrent en dressant des tentes de coton. Ils n'arrivent à rien, ne trouvent pas l'étoile qui les guidera au petit Jésus, qui vient nous enseigner l'amour. Et c'est là que le miracle survient. Le pauvre roi noir, méprisé des deux autres, absolument savoureux, ce méprisé des deux autres, se dit « Pensons aux soifs qui ne sont pas les nôtres, il faut donner quand même à boire aux animaux. » C'est tout de même extraordinaire que ce soit ce pauvre roi noir, méprisé des deux blancs, qui pense, lui, aux soifs des autres. Il faut donner à boire aux animaux. Voyez comment il est proche de la nature, des animaux, des considérations pratiques pour ainsi dire, la bonne marche de la vie dans son quotidien. Et l'apothéose, c'est ce dernier tercet, lumineux de beauté et de vérité, une vraie leçon sur la signification du bonheur. Et tandis qu'il tenait son seau d'eau par son anse, on l'imagine la tête légèrement courbée, avançant le seau aux animaux. Dans l'humble rond de ciel où buvaient les chameaux, il vit l'étoile d'or qui dansait en silence. C'est renversant de beauté. Il est là le bonheur, dans cet acte d'humilité, dans l'oubli de soi-même, dans cette pensée aux autres, ici les chameaux. Il n'est pas dans les calculs savants des rois blancs, il est dans l'élan simple et naturel du roi noir. Et je ne peux m'empêcher de me dire que ce roi noir, c'est l'Afrique du Sud qui pense à la Palestine.